Сәлем, достар, бізде Барбар арнасына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге, достар, мен Айша, менің каналыма қош келдіңіздер. Достар, бүгінгі менің видеом, менің Дубайдағы бірінші күнім болады. Біз, яғни, уже самолеттан түстік. Енді қазір біз Дубайда не бар екенін көреміз. Яғни, енді біз сразу Дубайдың күштерлеріне бармаймыз. Бірінші отелдің қасында не бар, ішінде не бар, соларды зерттеп көреміз. Себебі бізде әлі 6 күн бар, біз себебі мына жерге 1 аптаға келдік, әлі бізде өте көп уақыт бар. Біз енді бірінші отель вообще қандай екенін зерттеп біліп алуымыз керек, сондықтан да бізбен бірге болыңыздар міндетті түрде. Міндетті түрде лайк басып тіркеліп қолдауды ұмытпаңыздар. Ал біз видеомызды бастаймыз. 6:00-7:00 біз бастаймыз, кеттік. Достар, біз тамақ жейтін жерге келдік. Мама, ана жерде клубника бар ма, қара? Клубникасы бар ма не? А, о, давай онда сөйлейік. Бірнеше мына жерде біреу. Клубника, киви, короче, бүткіл фруктылар бар ғой. Осыны алай ғой. Ага. На, Фатима, тебе. Эй, клубника, клубника, доча. Алай бер, ана. И екі сок. Мына жерде деген су ма? Су ма? Күшті екен вообще. Фатима, ашады, давай аш. Ну, скотч же, мы же тебя просили. Давай, Фатима, открывай быстрее. Шоколадка, а? Сыртында Аладдиннің шамы сияқты тұрып тұр. Иә. Ішіп жатады. Құдай. Қазақстанда толып тұр ғой бұл деген. 10 теңгеге аласың. Это шоколад. Сразу появляется. Появляется? Мне бы еще надо это заказ вернуть. Ішінде тауық бар, иә? Ішінде скрипция. Не ұлда ашым екен? Арабтардың палауын деп отыр. Өзбекстанда өзбектердің палауы. Қазақтарда қазақтардың палауы. Фатиманың арманы орындалды. Арбуз, клубника. Клубника. Еще арбуз Фатима хотела. Мы бізде Қазақстанда не ғой? Қыс қой. Мына жақта арбуз жеп отыр ғой, клубника мен. Дубайдың ортасында келатырмыз. Ыстық күн, жаман ыстық қазір. Алматыда қыс болады, ал жақта қыс емес. Жаз. Капец, ысып кеткен. Көше аралап жүрміз, демалып. Міне, міне, міне. Айша, міне. Айна, пальмаларды. Қазір, профи көрсетеміз, пальмаларды көрсетеміз шайды. Фатима, міне. Жүрек. Жүрек. Короче, на район бар ғой. Индустардың районы екен. Индустар толып жүр ғой. Индияға түскендей болды қандай. Индияша билейтінші. Сонда бір райондар болады ғой, ана қыздар тобымен шығады, ұлдар тобымен шығады. Сосын ана отырып алып күрішті бүйтіп жейді ғой, палау сияқты қылып ше. Сондай жерге барғанбыз ғой жаңа. Өзіміз шошып қашып кеттік біз. Біреу билеп шыға ма тағы деп. Сол ұнап жатыр Дубай, вообще күшті қала екен. Айша ұнап жатыр ма? Күшті прям. Ну хотя мы только первый день, даже бірінші күн өткен де жоқ. Иә, уже ұнап жатыр бізге. Достар, біз әлі 2-де кіреміз, соған дейін ойнай тұрамыз, но бутылка ғана бар пока что. 2-де дейін әлі 2 сағат бар, соған дейін күтеміз. Мамам, сторис түсіріп жүрген сияқты.
Ой, да! Достар, біз неужели отельге кірдік біз? Мәм, бауни, Айша, қарасай. На жерде бүткіл жазылып тұр, міне бассейн, суимен пул. Нешінші этаж? О, жазылмаған. Сегізінші этаж. Сегізінші этажда міне. Паркинг, бірден жетіге дейін паркинг, жа, біз үшінші этаждан түсіп жүрміз. Достар, біз уже отельге келді. Қазір мен уже заттарымды қоям, жалғастырамын. Полный рум-тур обзорды сіздер Аржанның каналына көресіздер. Мен қатты тереңірек бармаймын. Енді мен кеттім, мен заттарым бәрін жалғастырып, сосын сіздерге ораламын. Вообще керемет отель на жерде, өте күшті. Мен кеттім. Достар, біз... Мен уже барлығын қойып көрдім, қазір көрсетем. Вообще комната мынандай супер, енді жатырмыз. Себебі бағанадан бері біз нормально жатылған жоқпыз. То бір какой-то твердый диванда, то бір жұмсақ диванда. Короче, енді неужели төсекте. Кайф. Просто қалай орналастырғандығына көрсетейін. Мына жерде менікі. Мынау Аружандікі, сумкалар. Пока что тек қана осы. Негізі бір аптаға менің ойымша нормально. Еще біз тағы да кемдер аламыз. И мына жерде Аржандікі. Бәрі жүзіп жүр туда. Мынау детский бассейн. Айша Фатима мен жүр. Давайте жарсам за. Ал, екеуін жарыс. Айша, сенде ма? Айша, шому? Пока. Взрослый бассейн, ар жақта джакузи, на жақта детский бассейн. Екі бассейн бар, неке біздің балаларымда жүзіп жүр, рахаттанып ойнап жүр. Тереңдігін көрсетейікші, ар жақты. Я Фатима Гарналға, 4 жастағы. Жүзуді үйреніп жүрміз мұнда. Үйренгенге жақсы екен мына детский бассейні. Фатима, үйрен енді сенде. Полотенце алдық бір-бір. Енді рахат, қазір мен арғы бетті көрсетейін. Қазір арғы бетті көрсетейін сіздерге. Некий көше көрінет балконнан. Енді рахат бұл. Адамдар жүрмін.
қазір уже киініп отельге номерге барамын. Давайте кездескен шақ. Ура, неужели? Достар, біз енді шықтық. Жәнде қазір біз Бургер Кингке барамыз. Бүргенде Дубайда да Бургер Кинг бар. Қазір осы жерден жейміз. Достар, қараңыздар. Еще на жде Бургер Кинг. Достар, мне без заказ бердек. Надо и при необычный. Узун-узун, нам хорошо? Обе, облом. Андай, короче. Узун-узун, андай, еще. Шпиколин, давай. Бургерлеры да, тоже к шпикенерек. Узыкнен дамдрек, короче. Достар, еще бургерлары тоже улькен. Дамды ма? Дамды, бізікінен дамды ой. Қаса еп сұлай әлшіра. Біреу екеу екен қатлетті. Енді мен сұлай заказ бердім ой. Еп сұлай деп заказ бізде бар мағаматта сонда. Соевый соус ба? Ой, сырмен соус. Соевый соус. Сырмен соус. Мен мынанда екі қабатты нені қатлетті бірінші рет кеттім. Достар, міне, мынау біздің жатқан жеріміз Меркурий. Осындай үлкен әдем болып көрінеді вообще кісі. 39. Біз предпоследний жерінде жатамыз этажында. Кайф қой. Үшті жерден алып берем деген десте. Үшті жерден алып берді жеткен фирма. Күшті екен еңіз фирма. Достар, біз уже келдік. Қараңыздар, біз ондай күшті харибоны алдық. Негізі бұл біз бұрын жемейтінбіз бұрын, бірақ қазір жейміз, себебі мне халау. Вообще күшті. Вообще күшті, андай. И екіншісі, ол тоже андай маршмелло үлкені. Ол тоже мне халау. Сіздерге қызықты болса, міндетті түрде лайк басып, мені қолдауды ұмытпаңыздар, себебі бұл мен үшін өте-өте маңызды. Ал енді мен сіздермен осы жерде қосылып жатырмын. Қош сау болыңыздар.